Kiban tameungaku Tuhan, Tuhan nyang tameungaku na lé geutanyoe nangku. Tuhan nyang tameungaku na lé geutanyoe harôh tateupeue lé kiban na nyang na bak Tuhan nangku. Meunyoe na nyang na bak Tuhan hana tatukri, maka peungakuan juga hana beutôi nangku. Nyang geupeuwajéb lé agama bak geutanyoe kon beutatukri kiban Tuhan nyang ka na nangku. Nyang geupeuwajéb bak geutanyoe adalah beutaturi kiban na nyang na bak Tuhan nangku. Na nyang na bak Allah kiban, nyoe geutuntut bak agama. Tuhan nyang ka na kiban, geutham bak agama. Ka, ka, ka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 19 dari arah yub keu ateueh baréh nyang keu-12. Bismillahirrahmanirrahim. Dan telah berkata Ja'far As-Shadiq rahimahullah, "Bersahabat aku 400 orang sufi. Aku tanya akan mereka itu daripada empat masalah, maka tiada seorang pun menjawab akan daku. Lalu dukacitalah aku karena demikian itu. Kemudian maka aku melihat akan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam mimpiku. Kemudian bertanya ia akan halku. Kemudian aku khabarkan akan dia dengan demikian keadaan yang merupakan jeuet keu susah. Lalu baginda bersabda, 'Tanyakan olehmu akan aku akan masalahmu.' Maka berkatalah aku baginya, 'Yang pertama, bagaimana hakikat tauhid dan apa had akal, yakni tarif akal, dan apa had tasawuf, dan apa hakikat fakir?' Beliau bersabda, dalam penjelasan yang ka lalu, sebagai menentukan sifat nyang na bagi Allah Taala, untuk menentukan adalah zat Allah nyang ka na, di antaranya tanda-tanda dan nyang maksud dengan Allah Taala na itu, na nyang na bak Allah Taala, di antara tanda nyang keupeuet, yaitu harus berbeda antara wujud Allah dengan wujud alam. Kalau demikian, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi, ini adalah bedanya Allah Taala itu dengan adalah alam. Bicara beda Allah Taala dengan alam, ini adalah bicara di dalam pandangan dan di dalam adalah geutanyoe melakukan pembicaraan dan adalah berbeda di dalam pengakuan dengan lisan. Pengakuan dengan lidah itu adalah lanjutan dan bagaimana keyakinan dalam até. Keyakinan nyang ka na lam até geutanyoe, bak saboh saát akan tabri isi keyakinan sesuai peue atra nyang na di dalam keimanan, sesuai dengan peue atra nyang ka tayakini di dalam dada. Nyang keudua adalah jawaban sesuatu benda kalau sifeuet benda, jawaban sasaboh zat kalau sifeuet zat adalah sesudah geutanyoe memaklumi dan adalah mengetahui hakikat zat. Apabila hakikat benda kalau bak benda nyang baharu, apabila hakikat zat kalau bak zat nyang kadim hana tatukri kiban sebenarnya wujud ataupun hakikat wujud zat, maka jawaban jih pasti hana padé na teupat. Kalau demikian, mukhalafatuhu lil hawadis nyoe adalah untuk mempertanyakan, mempertempatkan, diberi thèe kepada geutanyoe, manusia nyang ka mukmin ka taakui na Allah, ka taakui na ma'bud bihaq. Lalu adalah pengakuan na adalah sesudah memaklumi na. Mengaku na, pakon mengaku na? Karena adalah ka tateupeue zat nyan, ka tayakin zat nyan na. Sesuatu nyang ka tayakin na, maka lé geutanyoe taakui na. Lalu bagaimana pengakuan na? Kembali kepada semula lom, bagaimana lé geutanyoe tateupeue na? Na tempo tu. Tameungaku saboh-saboh barang na harôh sesuai deungon droe barang. Meunyoe barang na, geutanyoe harôh meungaku na. Meunyoe barang nyan hana, lé geutanyoe harôh meungaku hana. Pakon tameungaku na dan pakon tameungaku hana, pengakuan tersebut sesudah maklum droe barang ilée. Nyan nyang jak nyan inong agam. Inong atau agam. Kenapa lahir di mulut laki-laki atau perempuan? Karena geutanyoe maklum nyan benda, nyan zat nyang jak nyan inong, maka geutanyoe sawa inong. Nyan nyang jak nyan sawa ureuëng agam, pakon takheun ureuëng agam, meunyoe keu ulôn gohlom tateupeue nyang nyan nyoe agam nako. Na meuteumé. Meunyoe nan, kiban tameungaku Tuhan, Tuhan nyang tameungaku na lé geutanyoe nako. Tuhan nyang tameungaku na lé geutanyoe harôh tateupeue lé kiban na nyang na bak Tuhan nako. Meunyoe na nyang na bak Tuhan hana tatukri, maka pengakuan juga hana jiteupeue nako. Nyang geupeuwajéb lé agama bak geutanyoe kon beutatukri kiban Tuhan nyang ka na nako. Nyang geupeuwajéb bak geutanyoe adalah beutaturi kiban na nyang na bak Tuhan nako. Na nyang na bak Allah kiban, nyoe geutuntut bak agama. Tuhan nyang ka na kiban, geutham bak agama. Ka meuribeda nako. Jadi bèk na bahasa enteuk, nyang keupeue jak pareksa kiban Tuhan nyang ka na. Kon pareksa kiban Tuhan nyang ka na. Peue cit pareksa, analisa kiban na nyang na bak Tuhan nako. Pakon keu jeuet tapareksa kiban na nyang na bak Tuhan? Karena Droeneuh Allah neupeugah na, dan Droeneuh Allah ka neupeugah kiban na nyang na bak lôn nako. Aleuh neupeugah Droeneuh wujud, lam kitab tanyoe. Neupeugah teuk qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu sampai akhé. Sifeut adalah wahdaniyah. Dari sifeut qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, wahdaniyah, ban limong-limong boh sifeut nyoe lé teungku peugah kitab geuneuk nyatakan bak geutanyoe na nyang na Allah Taala kiban. Meunyoe na nyang na bak Allah Taala gohlom takri, tatukri, nyoe nan Tuhan nyang ka takui na juga hana meukri niko. Meunyoe na nyang na bak Allah Taala gohlom memang ék tabeda deungon peue atra nyang na bak alam, pasti Tuhan nyang ka na takui pasti han beda deungon alam niko. Pakon keu jeuet han ék tapeubeda Tuhan nyang ka na ngon alam nyang ka na? Karena na Tuhan hana lom ék tapeubeda deungon na alam. Na tempo niko. Ini peue atra nyang tapareksa. Tapareksa kiban na nyang na bak Tuhan niko. Kon tapareksa kiban Tuhan nyang ka na niko. Na nyang na bak Tuhan nyang phon qidam. Peue makna qidam? Na kon karena ka hana lé hana niko. Pakon karena makna qidam hana iduek hana yue gohlom na ka phon. Na Allah Taala, pakon Tuhan na? Karena bak Allah Taala hana iduek hana yue gohlom na. Artinya, bak Tuhan hana sifeut hana, ka aman. Pakon alam na? Karena bak alam hana lé sifeut hana. Yue gohlom gadôh sifeut hana, na ilée iduek sifeut hana niko. Meunyoe nan, na alam karena hana lé hana. Na Tuhan karena hana sifeut. Ka beda? Ka beda. Pat beda? Bak na. Meunyoe bak na beda, zat nyang ka na wajéb? Wajéb beda niko. Na jih beda. Zat nyang ka na wajéb beda niko. Nyoe nan karena takui na Tuhan beda deungon na makhluk, Allah nyang na jinoe harôh beda deungon makhluk nyang na jinoe niko. Pat tateupeue, kiban na nyang na bak makhluk, makhluk nyang ka na jinoe peue atra na sajan jih. Satu, dua, tiga, empat, lima. Nyan han glah. Limong macam nyan han jeuet na bak Tuhan niko. Na muphom na, na bak geutanyoe niko. Nyoe na nyang na bak geutanyoe jinoe. Nyoe jinoe na, na poh 7 kureueng 5 bak geutanyoe niko. Mandum teuh. Nyoe poh 7 kureueng 5 na bak geutanyoe. I Tuhan na poh 7 kureueng 5? Ya, niko. Ka. Geutanyoe nyang kana jinoe na meupat, jinoe siat, pat hinoe. I Tuhan jinoe pat, na meupat. Hanjeuet. Ka. Geutanyoe nyang na jinoe na potongan? Kiban potongan? Teuduek. Kon teudong, kon teuéh, kon teujak. Meunyoe nan na potongan. Allah Taala jeuet na potongan? Hanjeuet, Teungku. Meunyoe na potongan bak Tuhan, berarti ureuëng nyang kana sa ngon Tuhan nyang kana, Teungku. Na zaman, na potongan. Na teumpat, Teungku. Muphom keuh? Pakri cit na potongan, hai meunyoe kana, berarti ka sa ngon ureuëng, Teungku. Meunyoe meunan, inilah mukhalafatuhu lil hawadith, Allah nyang kana hanjeuet sa ngon makhluk. Pakon Allah nyang kana geutanyoe yakin hanjeuet sa ngon makhluk? Karena bak Allah Taala na Allah beda ngon na makhluk. Teupat dah geupeugah na Tuhan beda ngon na makhluk, yaitu ngon kalimat geutanyoe meurunoe, qiyamuhu binafsih. Berhubung karena Allah qiyamuhu binafsih, maka Allah Taala wajib mukhalafatuhu lil hawadith. Mengingat bak geutanyoe hana qiyamuhu binafsih, maka sama dengan bak geutanyoe hanjeuet mukhalafatuhu ngon peulaén, Teungku. Harus sama, Teungku. Pakon keu jak sama geutanyoe ngon peulaén? Karena kira-kira bak na teuh sama ngon peulaén. Pakon keu jak sa geutanyoe ngon barang laén? Karena na teuh sama, maka geutanyoe nyang lheueh na juga sama. Ha, meunyoe meunan, peue makna qiyamuhu binafsih? Makna qiyamuhu binafsih, na hana payah peuna. Peue makna qiyamuhu binafsih? Na hana payah dari bahan peue na. Meunyoe nan, na Allah Taala peue bahan? Hana. Na Allah Taala soe peugét? Hana. Balek, na geutanyoe soe peugét? Allah. Peue atra bahan? Meunyoe bak dasar tanoh, Teungku. Meunyoe kemudian daripada nyoe kira-kira jih kali tanoh, mimma immahin, daripada keturunan droe masing-masing, daripada keluarga na peugét, Teungku. Meunyoe nan, na bahan jeuet keu ureuëng. Allah Taala hana bahan. Na soe peugét, lheueh na bahan. Bak Allah Taala hana soe peugét. Pakon hana payah ureuëng peugét bak Tuhan? Karena hana bahan. Ya? Ya? Hana bahan, sapeue tai rumoh, keupeue taundang ureuëng keureuja, keupeue peugét, ka lheueh meusapat seumén, beusoe, anoe dakheun, tukang ka jak neujak, ka na peue keureuja. Meunyoe sapeue tan neujak, neujak keureuja, peue peubuet? Ideh phon. Ha, jadi dengan karena nyan keuh, bék tapike soe peugét Tuhan. Pike cit teuk, na bahan, hana bahan, hana peureulée ureuëng peugét, Teungku. Nyoe nan, geutanyoe beuna ureuëng peugét karena na bahan, di Allah Taala hana payah soe peugét karena hana bahan. Di satu sisi meudeh, di laén pihak. Nyoe bak na. Meunyoe bak na lagée nyoe geukheun qiyamuhu binafsih. Nyoe jinoe pakri, harôh mukhalafatuhu lil hawadith, Teungku. Inilah makna mukhalafatuhu lil hawadith, Teungku. Ha, sudah. Kemudian, meunyoe meunan adalah nama yang sama, bahasa yang sama, tutoe nyang sama, tetapi adalah dasar yang beda. Nama sama, tapi adalah pokok hakikat barang beda, Teungku. Muphom nama sama, Teungku? Cok jamé juk, mamèh that. Bloe bajée saboh tarik that, mamèh that, mamèh peue, mamèh warna, Teungku. Troh namiet tamè saboh, mamèh that warna rupa jih. Na sama? Na sama basa, Teungku? Boh kayèe mamèh, ija wat mamèh warna, aneuk miet mamèh rupa, Teungku. Ka. Nyan saboh macam mamèh, nyan mamèh boh jamé, lagèe nyan mamèh rupa aneuk miet, lagèe nyan mamèh bajée, Teungku. Hai tem, Teungku, meuklèh-meuklèh, Teungku. Ya. Nama yang sama, tetapi hakikat mamèh nyang beda. Hakikat mamèh bak buah-buahan nyoe ban. Hakikat mamèh bak warna ija nyoe ban. Hakikat mamèh bak ureuëng nyoe ban. Hakikat mamèh bak tutoe gobnyan nyoe ban, Teungku. Jadi, nama yang sama, Allah na geutanyoe, geutanyoe na, Teungku. Allah teuga, geutanyoe teuga. Allah carông, geutanyoe carông. Allah memang ileumèe, geutanyoe ileumèe. Nama yang sama, tapi datang barang tersebut beda. Ka trok tingkat nyan jeuet teuh, ka jeuet, ka sah, Teungku. Jadi, meunyoe nan adalah yang penting bék sama hakikat. Sama nama hana peue-peue, Teungku. Nah, oleh karena nyan, berkatalah Ja'far Shadiq rahimahullah, lôn meungon ngon kira-kira ramé that ureuëng-ureuëng nyang sufi. Lalu karena ramé that ngon droeneuh nyan ngon ureuëng nyang jroh, melakukan satu pertanyaan. Di antaranya peuet macam nyang aju lé beliau kepada ureuëng-ureuëng nyang laén, kon menunjukkan carông that ureuëng tanyong dan kon kira-kira bodoh that ureuëng jaweueb. Maka tiada seorang pun yang akan menjawab akan demikian. Lalu karena barang nyang memang sabe-sabe sajan geujeuet keu susah, jeuet keu susah dalam meuteumé jawaban nyang syafiah. Kalau meuteumé jawaban nyang memuaskan perasaan geuh, satu saat mereka itu mimpi Rasulullah. Mimpi Nabi, jeuet keu dali, jeuet, Teungku. Meunyoe kira-kira bak Rasulullah geuboh nan wahyu. Antée lé habéh wafeuet Rasulullah hana lé wahyu, Teungku. Apabila hana lé wahyu sebagai adalah untuk menentukan hukum karena Rasul yang terakhir ka hana lé, selesai daripada Rasul yang terakhir Muhammad, maka adalah mimpi ru'yatun sadiqah jeuet keu dali bagi ureuëng mukmin, Teungku. Ru'yatus sadiqah, Teungku. Mimpi nyang beutôi jeuet keu dali bagi ureuëng mukmin. Hana sabe keukuatan jih antara benar mimpi dengan benar wahyu. Keu nyan neuneuk peugah. Meunyoe beureujeih wahyu nyan jeuet keu pegangan. Jinoe mimpi nyang beutôi jeuet keu pegangan, Teungku. Mak jeuet keu dali lumpoe, Teungku, peukri tapreh wahyu. Nah, Nabi ke-26 seureuteuek baru na, Teungku. Jinoe na rate kon wahyu, pajan treun lom seureuteuek, Teungku. Meunyoe takui na Nabi ke-26, cit iman haji ngui, Teungku. Jadi meunyoe nan, droeneuh nyan neulumpoe Rasulullah. Lalu karena Rasulullah melakukan lé nyan dalam mimpian neuh, maka bertanya ia akan halku dalam keadaan susah, lalu neutanyong pakon wéh weueh gata. Man takot kon. Soe nyang lumpoe Nabi meusigoe hanjeuet sulet, Teungku. Artinya, lumpoe geutanyoe, soe-soe nyang teulumpoe jeuet nyoe jeuet kon, Teungku. Pakon? Karena nyang teulumpoe jeuet nyoe jeuet kon, Teungku. Lumpoe jak u blang, meurumpok ngon teungku, meurumpok ngon abu-abu, meurumpok ngon syedara, jeuet nyoe jeuet kon. Adapun mimpi Rasulullah pasti nyoe, Teungku. Pakon? Karena makhluk iblis dan syaitan han mungkin dirupakan droe jih selain dengan rupa Rasulullah. Laén boleh jadi, ngon rupa teungku, rupa ureuëng kaya, rupa ureuëng rayeuk, boleh-boleh. Adapun dengan warna, dengan wajah Rasulullah, han jeuet rupa. Maka karena nyan mimpi kheun ru'yatus sadiqah, karena yang termimpi itu adalah zat yang sadiqah. Kemudian bertemulah mimpi dalam mimpi seakan-akan meurumpok kheun adalah meurumpok dengan Rasulullah dalam mimpi, lalu Rasulullah tanyong, "Pakon wéh weueh dan gundah gata?" Maka neujaweueb lé beliau, "Nyoe, nyoe, nyoe, nyoe persoalan nyang na bak lôn, nyang gohlom na meuteumé jawaban keu teunang até lôn, ya Rasulullah. Lôn meuiman nyoe meunan. Tapi karena gohlom na jawaban nyang memang leubeh cocok ngon lôn ingat, maka até mantong wéh weueh." Neujaweueb, neutanyong lé Rasulullah, "Tanyakan olehmu akan di aku, sabab peue persoalan nyang jeuet keu rumit dan wéh weueh teuh, maka mudah-mudahan lôn akan lôn bri jawaban kepada gata." Lalu kemudian meunyoe nyoe ka neubi peuluang lé Rasulullah neuyue tanyong, maka aku tanya baginya, peue atra neukheun, "Ya Rasulullah, lôn teupeue nyang makna geutanyoe wajéb meutauhid, Tuhan wajéb sidroe. Nyang toh nyoe kheun biet-biet makna sidroe, Teungku. Kon geutanyoe peue sidroe peue dua, nyan lé, Teungku. Sidroe Tuhan sidroe, na dua hana. Ka jeuet, ka jeuet, cuma wéh weueh kiban sidroe. Apakah sidroe nyang kalimat itu adalah sidroe lagée sidroe bak ureuëng? Apakah sidroe lagée sidroe bak benda? Apakah sidroe lagée sidroe bak peue laén?" Nyan na teupeue, Teungku. Artinya, bukan hanya sekadar nama satu, bukan sekadar nama wahid, dan bukan sekadar nama ahad. Bagaimana wahid pada kon Allah dan bagaimana wahid bak Allah? Bagaimana ahad nyang na kon bak Allah, kiban ahad daripada kon. "Wa in ahadum minal musyrikin." Nyan ahad, nyan meucukot keu ureuëng, Teungku. Kiban ahad maksud di sinan. Artinya ahad nyang na bak Allah, "Qul huwallahu ahad." Kiban ahad inan, Teungku. Nyang hana tukri ya Rasulullah, nyang kata nyan, Teungku. Ha, satu. Yang kedua, pulang hana tukri. Dan apa had akal, yakni takrif akai. Lôn teupeue nyang bahwa akai manusia itu adalah alat ngon teurimong huköm, tapi lôn tanyong teuh akai, Teungku. Peue teuntèe nyang dua kali dua itu peuet, adapun dua tambah limong itu tujoh, nyan akai, Teungku. Atau kon nyan akai, Teungku? Ha, Rasulullah juga memang diadukan pertanyaan, maka geutanyong, apa itu had? Alah nyang keulhèe tasawuf, kiban nyoe kheun ureuëng saleh, Teungku. Ha. Nyoe ka tabuet makna nyoe kamari, Teungku. Nyang keu nyoe ureuëng tasawuf that, nyoe ka jaweueb lé Nabi, nyang keu nyan teuk ureuëng, Teungku. Meunyoe kon nyoe ka lagèe Nabi jaweueb, Teungku. Meunan wasang ureuëng tasawuf, meudeh dah. Boleh-boleh nyoe kalau jeuet. Nyang malam nyoe ka tadeungoe kiban Rasulullah jaweueb. Nyoe nyang beutôi kiban. Nyoe ka lagèe peugah ukeue that teuk, Teungku. Nyang kon sufi, Teungku. Ha, kemudian, dan apa hakikat fakir? Innamas sadaqatu lil fuqara'i, ureuëng fakir. Fakir lagèe nyang na bab zakeuet, nyan kheun fakir. Wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara. Allah kaya, droe keuh gasien. Meunan peue lagèe gasien jeuet cok zakeuet. Lagèe gasien kira-kira hana wajéb fitrah. Maka pertanyaan lhée macam peuet macam nyoe, maka Rasulullah neupeugah, "Cuba tatanyong, mudah-mudahan lôn akan lôn bri jawaban kepada gata." Maka neujaweueb lé Nabi, "Adapun hakikat tauhid itu, yaitu barang nyang terlintas dengan hatimu, maka yaitu adalah binasa, yakni baharu yang fana ia, bermula Allah Subhanahu wa Taala itu bersalahan bagi demikian itu. Karena tiada dapat menyamai segala yang baharu itu akan Dia." Nyang phon, nyang teuh, nyang kheun geutanyoe taturi hakikat Allah nangko. Meunyoe gohlom sah taturi nyang teuh hakikat Allah Taala, gohlom sah tauhid nangko. Inan kiban taturi hakikat, ta-eu gohlom, tamat gohlom, tadeungoe gohlom, talageue gohlom, pakri taturi nangko. Neupeugah lé Nabi, adapun hakikat tauhid ka geukheun geutanyoe ureuëng ka taiktikeuet ka sidroe Tuhan taakui na, maka neujaweueb, barang nyang terlintas dengan hatimu, kiban nyang leumah, sang hinoe Tuhan, kon. Sang lagée nyoe Tuhan, kon. Sang-sang beuinoe Tuhan, kon nangko. Meunyoe teulintas sang-sang hinoe Tuhan, mungken nyoe kareuna nyoe pat na tanda. Nyan tanda ka kon nangko. Nyan ka meuri nyang kon nangko. Pat Tuhan, ibuleuen teungoh geuduek nangko. Eh nyoe? Kon nangko, Rasulullah ka peugah kon nangko. Ha, artinya mungken Tuhan blah deh bukét nangko. Mungken Tuhan deh laôt nangko. Mungken Tuhan hinoe bumoe nangko. Mungken Tuhan ideh langét. Nyoe kon nangko. Ini kan peugah lé. Nyan putra ayat Quran, "Amintum man fis sama," nyang keubahasa sagoe, nanti demikian makna nangko. Yang penting kon meunan nangko. Maka segala sesuatu itu yang barang tersebut, barang-barang yang terlintas daripada até gata, maka bandum-bandum barang nyan itu adalah, nyan adalah baharu, dan ani binasa. Pakon keu binasa, dateue, enteuk kira-kira jih, enteuk ka troh bak teumpat droe, ka itroh miyueb. Jinoe mantong miyueb, pakon karena gohlom tinggai landah pesawat, 5 minit teuk ka ipo ateueh nangko. Sama dengan jih miyueb ateueh itu sifeuet baru. Sabe-sabe di udara hana, sabe-sabe miyueb pih hana nangko. Sabe-sabe ubeuet hana, sabe-sabe tuha hana nangko. Meunyoe nan kiban-kiban nyang terlintas dalam até geutanyoe, itu semuanya baru. Peue makna baru? Yakni fana ia. Tagambar deungon nyan, kiban droeneuh nyan. Droeneuh nyan hinoe blang pulo watée beurangkat phon meunoe kulét, ubinoe muda, duek meunoe tari. Hari thon hana na-eu, 50 thon hana ta-eu. Nyang taseutôt rupa nyang geujok gama jinoe barang gajah meuturi lam reuôh nangko. Turi nangko. Seutôt ureuëng. Gadôh umu 18, taseutôt nangko. Ham teuma nangko, hana beuji nangko. Ka krot, ka leumoh, ka meutungkat. Kon. Dia geupeugah lôn dan geupulen. Oh, baru nyoe nangko. Jadi, bak jeuet keu nyang meunan, karena itulah alam berubah, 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 berubah. Meunyoe meunan, watée Nabi Musa, sidroe ureuëng peugah nyoe ban Tuhan. Dari Nabi Musa keunoe? Lagée nyoe Tuhan, enteuk lagée jih Tuhan. Sama dengan bervariasi. Itulah tanda jih nyang geukheun baharu. Kemudian Allah Subhanahu wa Taala itu bersalahan bagi yang demikian itu. Pakri cit kiban-kiban nyang leumah dalam ingatan, Tuhan kon lagée nyan. Tuhan putéh kon. Tuhan itam kon. Tuhan teuduek kon. Tuhan di ateueh kon nangko. Kiban na, tapi kiban hom nyan nyang ka beutôi nangko. Ka bri ureuëng carông nangko. Toh ureuëng carông, hana geudapat Tuhan, nyan carông nangko. Kah? Banyak carông? Zat nyang hana teumpat, hana teupat, carông bangai nangko. Kah? Carông lah ureuëng hana rumoh, hana teupat rumoh, carông nangko. Ureuëng nyang na rumoh, tanyoe hana teupat, bangai. Ureuëng nyang hana rumoh tateupat, nyan pih keunong peungeuet nangko. Meunyoe ék peungeuet, na rumoh keu nyan, nyan pat rumoh blah deh nyan, tajak ju rumoh gob nangko. Berarti peungeuet nangko. Nyang beutôi pakri, Teungku Buleuen dak seutôt rumoh gobnyan, gobnyan hana geuduek meulasah nyoe nangko. Hana pun dak seutôt hék nyoe. Nyan nyang beutôi nangko. Memang jih hana teupat, hana gobnyan hinoe nangko. Ka nangko. Ha, ini kata pada mending di kitab. Oh, kon meunan pakri. Nyoe bèk tapike nyang kon laén, nyang hinoe gét, nyoe bak peugah nangko. Nah. Kemudian inilah had yang menyangkut dengan Allah Taala itu pakon, karena tiada dapat menyamai segala yang baharu itu akan Dia. Karena kiban-kiban yang memang tergambar dengan akai teuh nyan baharu, pakon nangko. Peue-peue nyang jiingat lé akai teuh nyan baharu mandum, baharu mandum, pakon. Karena akai manusia baharu. Sicarông-carông barang baharu, ék jiteumé barang baharu nangko. Muphom? Sicarông-carông baharu nangko, nyang ék teumé barang baharu nangko. Meunyoe barang baharu jineuk teumé barang kadim, beurangkadub carông hai tu'oh. Allah Taala kadim. Artinya, si licek-licek ureuëng neujak seutôt pat Tuhan, hai teupat nangko. Pakon hai teupat? Karena Tuhan hana teumpat nangko. Jinan taék u langét jak seutôt Tuhan, meugah ideh geuduek. Jeuet seutôt jeuet, awai habéh umu ngon troh nangko. Peue mita? Pakon keu meunan? Karena hana teumpat nangko. Ya. Hana kri piléh, inilah ngambang lam Al-Quran. Amintum man fis sama, sang-sang i langét. Bapak ayat laén, wa huwallahul ladzi fis samawati wa fil ard, kana i langét miyueb teuma nangko. Oh, meunyoe nyan asai ka keudeh, asai ka keunoe nangko. Ha, sama dengan itu nyan, keu teuk wa huwa ma'akum, lôn sajan gata, nyan ka le lam nangko-nangko. Bak keu wa huwa ma'akum padum penduduk Indonesia umpama 200 juta umpama nyoe. Sama dengan jih 204. Ada kheun wa huwa ma'akum tu 204, ada kheun langét tok ideh donya na peumita nangko. Ada kheun ideh hino, hino pinah, lepas sedot nangko. Dah sama cantik dia makri. Wa idza sa'alaka ibadi fa inni qarib. Pat Tuhan, tong ngon droe nyoe, ureuëng jih. Tong ngon ureuëng jih nangko, padum droe ka nyan ujong nangko. Meunyoe nyoe gambaran inilah meuteumé meuteumé. Meunyoe nan, bahasa nyang menyangkut dengan akidah, bék taboh ngon bahasa logat biasa nangko. Beurangkajah beutôi nangko. Pakri cit makan teuh nyang teuh hakikat, nyoe keuh nyang nangko. Nyoe nan bahasa hakikat, kiban hakikat tauhid, kiban hakikat akai, nyoe keuh nyang tanyong. Kon kiban makna tauhidun satu, kiban aklun alat harakatun nafsi, kon nyan nangko. Ha, maka ini jaweueb, patôt meunan duek nan treb, duek nan le ureuëng tanyong hana jawaban nangko. Dan adapun hakikat had akal, nyang teuh akai, maka sekurang-kurangnya, paling-paling jit, paling-paling ubit geukheun ureuëng nyang kana akai, meninggalkan dunia dan yang di atasnya, meninggalkan berpikir pada zat Allah Jalla wa Azza. Ureuëng nyang meuakai itu kira-kira hana geutem meugadoh ngon barang nyang habéh dan hana geujak pike bak barang nyang hana troh. Nyan ureuëng carông nangko. Meunyoe pike bak barang meugadoh ngon barang nyang habéh, tajak seumike bak barang nyang hana meuteumé, nyan kon ureuëng na akai kira. Halôh bahasa nangko ka? Halôh bahasa nangko. Tapeugasa bacut, nyan teuh ureuëng pungo. Jak pike Tuhan nyang hana teumpat, tapike pat geuduek nangko. Nyan pungo nangko. Hasa kita nangko. Teuh nyang ureuëng carông, nyang na teumpat mantong, Teungku Pulém lah teuh geuduek, pat Pulaén pat gampông geuh, droeneuh jih pat gampông, ai pike aju nangko. Maka sama dengan jih, awak statistik entai treun ka pemilu nyoe ka keuneuk nangko ka. Ai, ka damong statistik lam gampông nangko. Nyan jak seutôt. Droeneuh nyoe kabeh ka seutôt ka, Tuhan jak seutôt pat that nangko. Jadi meunyoe nan geukheun nyang meuakai nyan teuh ureuëng na akai. Han jimeugadoh ngon barang abéh dan han meugadoh kira-kira jih deungon barang nyang hana mupat. Hana ipeuabéh pikeran pajan bak barang hana zameun. Bak barang hana teumpat. Han ipeuabéh pikeran peue jeuem bak barang nyang hana zameun. Han ipeuabéh pikeran kiban bak beunda nyang hana peurangan. Allah zameun hana bak droeneuh nyan, teumpat hana bak droeneuh nyan, model hana bak Tuhan. Nyan lhée peue bék peugadoh akai nangko. Pat Tuhan jinoe saat nyoe. Bék peugadoh. Kiban Allah Taala jinoe, bék meugadoh nangko. Ha, pakon? Karena tajak meugadoh bak barang nyang hana barang nyan bak gobnyan, peue tajak cari nangko. Meunyoe tameugadoh ngon nyan, geuboh nan nyang kurang nyoe nangko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Na Abu rumoh? Yap. Nyoe pat lam rantau, hana i rumoh nangko. Oh, oh, lôn pike na Abu rumoh malam nyoe kan? Hana, hana. Singoh hana dia, Abu? Singoh hana, lôn leupah saboh timu, insya Allah, kadé. Oh, ya, Abu. Kadang memang, nyoe ata nyoe ka lheueh lôn peugah dah, Abu. Jan bunoe ka lheueh lôn duek ngon mukim-mukim malée boh, kan. Jadi, nyan teumasok ngon Pak Jamal. Dan ureuëng agam, ibu nyan. Ka lheueh lôn duek nyan, tokoh-tokoh tadi ka lheueh lôn peugah mandum, teumasok tokoh-tokoh PA segala macam ka lheueh lôn peugah. Jadi ka ureuëng nyan ka komen, that, sangat-sangat that geuteurimong. Nyang lagée nyan, wacana Abu, kan. Ya, boh kaji meunan laén, kaji dah, karena nyoe deungon na beuet dah. Oh, gét, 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 Abu, gét, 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 gét. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Kemudian adalah hakikat akal itu si paléng-paléng ubit ureuëng meuakai. Artinya si kuru, si ubit-ubit na akai. Hana pike barang nyang habéh. Padum droe na geutanyoe nyang kon, nyang na akai nangko. Tanyoe mandum tu. Nyoe gadoh ngon barang habéh nangko. Gadoh ngon barang habéh nangko. Lagée raya tapeuhabéh jeuem ngon barang bak habéh. Artinya bak habéh hék tamita 20 thôn, thôn ka habéh cit nangko. Alheuh nyan teuhabéh umu tanyoe icok gob ka kira habéh cit nangko. Mita tari bak ujong gadôh tari, mita kaya bak ujong habéh, mita rayeuk bak ujong ubeuet, mandum rayeuk. Nyan kira-kira meunyoe meugadoh ngon atra nyan, nyan dan hana akai nangko. Bék tapike saja ureuëng pungo nangko. Peue makna meugadoh? Ngon nyan ikat, terikat. Ngon nyan terikat, teutapi nyan kon keu terikat, nyan kira-kira nyan jalan. Tujuan na laén nangko, nyoe hana pungo nangko. Jak u blang meukat pajoh gaji, meunyoe han ka payah takheun pungo mandum, hana pungo nangko. Pakon jak u blang keu jalan nyang jeuet ibadat, nyan ka meuakai nangko. Ha, mita keureuja nyang na jalan untuk tameuseudeukah ngon jak haji, nyan ka meuakai nangko. Keumudian beucarông bacut nyang teunoh ateueh nanggroe bak istilah lé gob, nyan ka meuakai nangko. Bék tapike nyan ureuëng pungo mandum nangko. Hana nyan akai sidroe nangko. Ha, jadi makna jih bék ngon nyan padé, asai kira-kira ka na péng, hana pike laén, na pakèk hana, ya, nyan. Asai ka na tari hana pike peue laén. Asai ka taduek inan pike mantong kheun tanyoe, hana pike kiban ujong tanyoe singoh-singoh. Nyan nyoe keuh hana akai nangko. Ha, meunyoe nan makna jih kon kira-kira jih bék pike sapeue subhanallah, subhanallah, teubiet meuturoe, idup meuturoe singoh lom nangko. Meunyoe lagée nyan tapeugah peue tra nangko. Peugah lé Saidina Umar kan nangko. Peugah Saidina Umar meurumpok ureuëng lam sijid dan teubiet peue bui non nangko. Ibadat keu Tuhan ya Umar nangko. Bu kana, galom, keureumaa kana miet, galom. Nyoe na kiban nangko, i langét hana rhét meuh keunoe nangko. Cok seuneuk sinoe jak mita péng keu nangko. Bék deuk namiet rumoh nangko. Ha, ya, nyan baru beutôi nangko. Ha, meunoe that saleh pih kon, nyan ka turi dah ureuëng saleh nangko. Ha, ya, ri ureuëng saleh nangko. Ha, jadi kon ureuëng saleh, hana beuet taho, hana sapeue pih kira-kira asai meurumpok ureuëng galom pat, sie keu singoh, nyan saleh nangko. Bék troh keunan nangko. Adu nasib bak ureuëng nyang na sabe nangko. Kon nyan saleh nangko. Sudah. Inilah yang dinyatakan lé Teungku. Adapun had akal itu, sikureueng-kureueng tatinggai pike lé geutanyoe bak barang nyang habéh. Bék keunan habéh, artinya geuizin menggunakan dia, tetapi jangan jadi kamu untuk dia, nyang kheun Rasulullah nangko. Neupeugah Nabi, Allah Taala neuizin keu droeneuh hai umat lôn neupakèk, neuguna, neungui nikmat Allah. Tapi bék sagai-sagai droeneuh jeuet keu nikmat nangko. Na muphom nikmat ngon jeuet keu nikmat nangko. Péng gunakan laju, jabatan pakèk laju, binatang neubi pakèk laju hana peue-peue nangko. Padum boh jeuet kaya leumo sidroe ureuëng, ubé ék hana geutam nangko. Padum boh toko sidroe ureuëng jeuet na, ubé ék jeuet bloe laju asai ngon péng beutôi nangko. Padum jabatan sangkira na bintang nam bak nam jeuet nangko, bék lé ngon peuet nangko. Hana peue-peue nangko. Neupeugah nyang bék gata jeuet keu nikmat nangko. Kiban jeuet nikmat nangko. Leumo 200 boh, teutapi jilop meuturoe sajan jih ban 200 keu geutanyoe 200 sa nangko. Nyan nyang bék nangko. 200 tamah geutanyoe sidroe nangko na nyan. Ha, nyan keuh ka jeuet keu nikmat nangko. Ha, meunan cit lam keudè. Kon dit barang tamah geutanyoe sidroe teuk keu memang keu leuntô saka hana jak meuseujid. Nyan ka jeuet keu nikmat nangko. Meunan cit le that peue nangko. Ha, rayeuk ubé raya pakri. Uroe Jumaat geuhôi lé Allah Taala pakri, ikan tô tinggai ka sampai ngon yum meja geutanyoe nangko. Ha, bintang neuk nam neuk ka geupeu teuma. Nilai ubé, ubé nilai yum meja. Nyoe ban nyang jeuet nangko. Meunyoe keu meunoe peue salah teuma nangko. Ha. Bék pike hana peureulèe mita sapeue nyoe jak u akhirat mantong-mantong nangko. Ha, kemudian Rasulullah neukheun pakon keu nyan makna, karena sabda Nabi, "Tafakkaru fi ni'matillah, wala tafakkaru fi dzatillah." Ha, ujong nangko. Artinya, tolong kamu memang analisa dan berpikir kepada nikmat Allah, tapi bék jak pike kira-kira kiban Tuhan. Kaya seb jai péng, nyoe ureuëng nyang bi péng nyoe kiban. Keupeue jak pike keu soe ureuëng bi, meunyo nyang ka geubi hai pike nangko nangko. Nyang ka neubi lé Allah Taala bak tuboh geutanyoe dok nan, ci pike di na le yum barang ka neubi hai ék. Meubarang nyang ka neubi hai ék pike, tajak pike keupada ureuëng bi. Ya dah nangko. Pike mantong nyang ka ibi nangko. Bék pike kiban, kiban cara awak peugöt kira-kira HP teupeu tan kiban cara. Keupeue pike nyan kira-kira kiban cara awak peugöt HP nangko. Pike mantong HP nyang ka na ngon bloe sa, ngon bloe pulsa, nyan lagèe nyan nangko. Balek buet nangko. Uroe teuk ka abéh pulsa, paléng copeng teungoh. Bék pike kiban cara ipeugöt jih nangko. Pike buet gob keunan nangko. Buet gob nangko. Pike buet droe mantong. Peue atra buet droe teuh, pike soe droe nyan baru beutôi nangko. Geutanyoe soe ureueng kaya, pike mantong. Geutanyoe soe ureueng gasien, pike mantong gasien. Geutanyoe ureueng awam, pike mantong hak awam. Ureueng nyan ureueng carông, pike mantong hak ureueng carông nangko. Nyan baru beutôi nangko. Gobnyan ureueng carông, geupike, peue atra lôn jok, keu soe tajok, keu soe nyang gohlom, keu soe, keu soe nangko. Geutanyoe nyang gasien pakri pike, pat tamita, bak soe talakée, kiban jalan nyang hadeueng, apa nangko? Meuteumé? Ureueng kaya bri, ureueng gasien lakée. Ureueng carông geupeurunoe, geutanyoe bangai. Habéh buet nangko. Nyoe pajan kupeurunoe lé lôn jeuet, beugadôh keu bangai lé, peurunoe ju lé tanyoe nangko. Nyoe.